Siornatigut inuusuttut akornanni atuaatigaluni pimoorussalluni timersorsinnaaneq ajornakusoornikuuvoq. Assersuutigalugu atuarnerup nalaani unammersuartarnerit eqqarsaatigalugit. Taamaattumillu amerlasuutigut takussaasarpoq inuusuttut sukaruttornerit ilinniartariaqarnertik pissutigalugu timersorneq tunulliuttaraat. Ukiunili kingullerni Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi pimoorussalluni timersortoqarsinnaanera anguniarlugu aaqqissuussamik tulluarsakkamillu ilinniartoqarsinnaanngornikuuvoq inuusuttuniit iluarineqartumik. Ukunani aallakaatitani pingasuusuni inuusuttut timersornermik nuannarisallit malinnaavigissavagut. Helga Kielsen Olsenimik ateqarpunga, 19 ukioqarpunga, Qaqortuminngaanneerlunga. Taamaannakkit maani Nuummi GUX Idrætslinje ukioq aappassaa ingerlappara. Timersuit suna ingerlappiuk? Taekwondortarpunga. Eqqaamaviuk qanga aallartinnikuunerlugu? Siullermik aallarteqqaarpunga arfineq-marluk missaani ukioqarlunga. Maliamik ateqarpunga, 17 ukioqarpunga. GSS-imi assammik arsortartuuvunga. Saniatigullu GUX-imi idrætslinjemik atuarlunga. 2.g. Arne Bergimik ateqarpunga, 16 ukioqarpunga. GSS-imi unammisartuuvunga. Taavalu sunngiffinni soqutigisaralugu nukkassarneq. 2013-imi håndboldernermik aallartinnikuuvunga. Qulingiluanik ukioqarlunga, qulingilualiullunga. Uanga silattuussariannarnikuuara. Immaqa ilaquttannik aamma ilaquttakkat håndboldilaartartukasiuvoq. Arfinillit tallimat missaanni immaqa. Pinnguarneriinnaasartut taamani håndboldit taamatut kisianni håndboldit taallugu pajaasik immaqa. Arfineq-marlunnik ukioqarlunga taekwondo aallartippara. Taava siullermik taekwondo eqqarsaatiginagit tilluutaleqqarusunnikuuvunga. Taava qatanngutiga taekwondortalermat isiginnaartarnikuuara. Taava taekwondo aallartikkusullugu aalajangernikuuvunga. Taava aallartinnikuuara. Massakkut taava qanoq ittumik qiteruteqarpit? Maannakkut qernertumik qiteruteqarpunga, første dan. Atuarluta kammalaatigut oqarfigamikku ullumi håndboldeqartussaavunga ilaaniarina. Taava misilikkusummerlunga håndboldeqarpunga. Siullermik håndboldeqarninni målmandillunga ilaserinnittoq målmandeqatigiinnarakku. Taava aallartilluarnikuuvunga nuannarigakku. Uanga immaqa mikisuullungali angajoqqaama kalitarisara pinnga. Taavalu ilaquttakka angajugaq aamma qangali aleqagalu håndboldertarami illooqqakkalu. Immaqa taakkuninnga sunnertinnermik pissuteqarnerusimassaaq. Hilka, taekwondortartuunerup suna nuannequtigivaa? Nuannequtigivaa ataqqinnissinnaaneq allanut, taavalu imminut ataqqisinnaaneq, taavalu immineq illersorsinnaaneq. Taekwondortarninnilli soorlu misigisat qarlualereerput immaqa. Eqqaamanerusoq suua? Tassa 2019-imi Bulgariami VM-eriarnerput. Tassani kalaallit arfiniliuvugut landsholdit unammiarnissattoqqagaasut, taava landstræneriga. Taava tassani 12-imi grækereq unammivara. Tassani ersarpunga. Kisianni kalaaleq ataaseq frikampimi unammisartoq tre-nngorluni. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarneq? Aa, nunarsuaq tamakkerlugu. Qanoq ippa taamatut soorlu qaffasitsigisumik qanoq angusaqartoqarnera, soorlu kalaaliulluni tanngassimaarnarsimassaaq? Tassa tanngassimaarnaqaaq kalaaliulluni kalaaleqaqisoq. Håndboldernerup nuannequtigivaa holditut angusaqarsinnaaneq, ikioqatigiinneq, taavalu kammattaartarneq. Holdit allaniit taavalu holdit iluanni. Nuannequtigisarpaa qasusimalluni iluarusunnerit tamakku. Taavalu timersornermi nuannersut assigiinngitsorpassuit unamminermi, unammiarnermi kammalaatit naapillugit taanna sungiusarneq ajugaarusulluni. Illoqarfiit tikinnikuusakka Maniitsoq, Sisimiut Ilulissallu. Maniitsumiinneq nuannerpoq. Tassa holdilluarnikuugatta kisianni finalernitsinni angusarissaarpallaarnata nuanneq. Kisianni angusaq nuanneqaaq. Nuannernerpaatut eqqaamasarpara Ilulissani finalernerput. Taanna pissanganangaatsiarami eqqaamasaqarfik siulliullunilu uanga finalernini. Nuannernerpaatut taanna eqqaamasarpara. Ajugaavugut målit marluk pissanganangaatsiartumik. Sekundit kingulliit målerluta ajugaavugut. Minutsit kingulliit naligiissinnaagaluarluta forsvarimi iluatsitsilluta kontrarluta målerneq taanna. Puiunaannerpaajutippara nuannernerpaalluni. Taamani finalernitsinni Archibald måleriarami måli uniorlugu qulaallugit. Taava tassa forsvareriartussanngorpugut. Forsvarernitsinnilu Nagdlunguamiit Bernhard Sandgren pressernermini målerialersoq ilatta ajakkami immannguaq malunnarnaveersaarluni. Taava arsaq måleriartoq isigalugu paraderakku. Taava paradererlugu Mikki ilarisoq kontrarami målerlunilu. Taava minutsi naavoq. Immaqa sekundit quliinnanngortut isertippaa cirka tallimat. 1 minut. 1 minut. 35 sekunder. Team timeout. Team timeout. Paradeernerup kingorna målernissaata tungaanut silaqanngilanga. Nuannaagaara. Uanga eqqaamasara immaqa taamaasinnaanera kingorna eqqaamasara kingulleq, siulleq Maligiamut pissillunga eqikkiartoq. Imminut nalunngeqqissaarluni angusassat annertunerujussuusinnaapput. Uagut soorlu assersuutigisinnaavarput 19-imi. Immitsinnut nalunngilluaratta sungiusaasutsinnut allaat tamatta immitsinnut nalunata. Angusarput pitsaasorujussuuvoq tassani. Taekwondortartuuniaraanni tassa imaappoq imminut aallaaviusussaavoq ila ingammik unamminermi. Holdeqatit allat qanoq isumalluutigisinnaanngilatit kisianni imminut kisimi isumalluutigalutit. Qanoq illit taanna malugisarpiuk? Tassa holdiinnginnatta tassami holdivugut kisianni holdeqaterput unammisinnaagatsigit immaqa kammalaaterput taavalu qatannguterput. Taava qatanngutiga unammisissaallu imaanikuuvunga. Nå, scenemukalerpunga qatanngutiga unammilerpara. Tassani scenemiunani qatanngutitut isigissanngilaa tassami unammilerikku. Qanoq ippa? Soorunami qanoq ajoraluarpoq kisianni unamminerigami. Tassani Ilulissaneereerluta sæsoni naavoq taava aallartilersoq sæsoni siulleq. Træningi siulleq. Unammilluta immitsinnut pissillunga. Pissinninni saninni tuneqqorpaluttoqarami måleriaannarsinnaagaluarlunga. Taava paatsiveerutaasillunga tunninni træneqatigisartakkatta isigaa tummarlugu equserorujussuarnikuuvunga. Pillugit soorlumi nikippaluppoq malunnarpoq kisianni ingerlaannaq ikkuteqqippaluppoq. Sisimiuniinnikuulluta uterluta. Utereernikuulluta sungiusarluta seeqqunni ippigisaqalernikuugama. sungiusarluta annersinnikuugakku aporujussuarnikuugama seeqqumi taava ujalua annersillugu sivisuumik uninngasariaqarlugu. Ukiup affaa uninnganikuuvunga taamani seeqqumut ajutaarama. Pingaaruteqartorujussuuvoq una timersuut sakkortuugami. Imminut attoqattaarluni nikeriasaartoqarsinnaallunilu. Nukkassarluarsimanngikkaanni soorlu seeqqut nikeriaannaapput. Tamakku pinaveersaartinniarlugit nukeeqqat aamma ilanngullugit nukkassartariaqarput. Misigisannik nuanninnginnerulaartunik taasaqassaguit soorlu sunaasinnaava? Nuanniinerpaaq tassaavoq timersornermut motivationerunneq piumassuseq qavernarneq. Taanna misiginikuuat? Misiginikuuara. Taava soorlu qanoq iliornikuuit soorlu taanna taassuma qaangerniarnissaanut? Qaangerniarnissaanut ima eqqarsaatikka allanngortinnikuuakka sooq landsholdiinerlunga suullu angorusunnerlugit. Taava tassa eqqarsaatigalugu aallarteqqinnikuuvunga. Nerilluartarneq, sinilluartarneq, taavalu kammalaatit eqqortut ilaquttallu. Helga, tassa oqaatigivat taekwondo tarninni soorlu ajornerpaat misigisinnaasartakkat tassa piumassuseeruttorneq ilaa motivation taanna. Taamaalisoraangavit qanoq iliorsinnaasarpit? Kammalaatiga oqaloqatigilluartarpara motivation pillugu. Taanna takutitsisarami qanoq motivationeqaqqilersinnaanersunga. Taavalu videoaqqanik takutitsisarluni soorlu. Tamakku Amerikami videoliaani motivation pillugu. Taanna soorlu avatangiisit qanoq ittuussusaa aamma apeqqutaangaatsiassaaq. Ja. Kammalaatit avatangiisillu apeqqulaanerpaasarput qanoq ittuunersoq. Uanga nalinginnaasumik sapaatip akunneranut tallimariaq håndboldertarpunga. Taava atuarninni iluani morgentræningi marluk nukkassarneq taavalu cirkeltræning tamakkua taava fitnessani atigut marluk pingasut sapaatip akunnerani. Nuannerpoq taavalu angusaqangaatsiarnikuullunga atualerninni timikkut taavalu håndboldigaluatigut. Tassa ulluinnarni ataasinngornermi ulloq naallugu atuartarsinnaavugut imaluunniit marluk tungaanut. Taava marlunngorneq ullaakkut arfineq-pingasuniit qulit tungaanut morgentræning ingerlasarpoq. Quliniit ullup sinnera atuarneq nalinginnaasut ingerlalertarluni. Taava pingasunngorneq sisamanngornerlu nalinginnaasumik atuartarpagut. Taava tallimanngorneq aamma ullaakkut arfineq-pingasuniit qulit tungaanut morgentrænertarluta. Ukiut kingulleq håndboldertarnikuuvugut morgentræningini, håndbold sungiusarneq nalinginnaasoq, kisianni massakkut allanngulaarnikuugami sungiusartariaatsigut, soorlu morgentræning paarlakaajaatilernikууgamik, soorlu nukkassarneq, løbeteknik, taavalu cirkeltræning. Marlunngornermi morgentræningertarpugut, taavalu taekwondortarpunga. Taava sisamanngornermi taekwondortarpunga. Taava aamma tallimanngornermi morgentræningeriarluta ilaatigut idrætseqariataartarpoq, idrætserluta. Taavalu unnukkut taekwondortarluta. Taava qasuallaanngikkaangama immaqa fitnessimut tasittarianngikkuma immaqa intervallerlungaluunniit helseriaataa. Aamma kammalaatikka alagerujoortarpakka. Soorlu appisimaarujoorluni, guitarerujoorluni. Taavalu aamma pisuttuartarpugut. Ja. Unami soorlu Qaqortuminngaanniit taamatut nuunneq qanoq ippa ilinnut? Siornatigut efterskolereernikuugama. Taava imatut ilinniutiginikuuara Nuummut nuulerama. Soorunami siullermik maqaasisarpakka kisianni akutusuunngornikuupput. Piumassuseq suminngaanneersoriviuk taamatut ingerlaarsornissamut? Ajugaarusussuseq takorluuleraangakku tamakku. Ilaanni soorlu motivationeqaleraangama uninngaveeruttarpunga soorlu ullumi timersunngilanga taava soorlu eqqarsarlunga timersortariaqarpunga taamaannartarpoq. Motivationeqarsuaraanni. Ajugaarusunnerup eqqarsaatigiinnavillugu taanna. Sinilluarneq pingaaruteqartorujussuuvoq innajaarnissaq taavalu nerilluartarneq. Siunissami angorusutanni, siunissami angorusutara pillugu idrætslinjetoqqarnikuuara. Taava isumaqarpunga tulluartorujussuusoq idrætslinjernera. Tassa aamma uanga tassunga qinnuteqarnikuuvunga GU-rusullunga. Angusaqarusullunga aamma. Tassa timersorneq nuannarisara aallukkusuttuarusukkakku. Siunissami takorluugara inuuniutigalugu assammik arsartartuunissara. Taava suliniutigisarisaqassaaq. Suliniutiginissaanut piareersalereerpugut. Idrætslinjeriarlunga maani imaassinnaasoq perusuppara højskoleriarlunga Danmarkimut timersuutigalugu assammik arsaatigalugu. Uanga aamma tassa professionel håndboldspiller anguniarpara, takorluugara aamma angorusuppara assut. Uanga angorusuppara maani Kalaallit Nunaanni timersornermi taekwondomi tullimi arnani pikkorinnerpaanngornissaq. Taavalu unammigiartarnerni soorlu immaqa EM, VM-imilu arlaannik top 10-ni ilaallunga imaluunniit medaljinnillunga angorusuppara. Soorlu taanna qanoq angorusutsigiviuk, soorlu ulluinnarni sulissutiginiarsarisarpiuk arlaannik soorlu iliuuseqarlutit? Tassa ingerlarsorpunga, trænertarpunga, nukkarsarnikuuguit qasuallisarnerlu ingerlappakka.